So mga kabuinan, good news sa mga food lovers sa buhi. Nagbukas na kasuod apon, Disyembre 8, 2025, ang pinakabagong budget spot sa Barangay San Pascual, buhi na pagsasaliri ni Konsehal Doc Ren sa Nonato. Nag-atindir sa nasabi ng memorableng okasyon ang mga prominenteng bisita na sira Vice Mayor Christian Echepare, mga konsehales na sira Raul Libardo Jr. ag Angelo Lacoste, ag an ama ni Konsehal Renz na si Doc Ramon Nonato na dati man nagsirbing konsehal ning Banwaan. Pinangunan man ang blessing niya na parochial vicar niya na Saint Francis of Assisi na si Reverend Father Joshua Sanchez ag sinundan adi niya na ribbon cutting ceremony. Sa usad na entrevista, iniheras ni Nonato ang obheto sa pagdara niya na South Burger didi sa buhi. Adi pong South Burger, um, ano pinaka-purpose kat dinara ko yan dito sa buhi. It's because gusto ko mag-atid ng bagong flavor dito po sa ito na Banwaan, tapos makapagtao ng dakal na variety ng mga burgers sa baratong presyo, and of course siguradong sulit ag mabubusog po kamo. Inasigurar pa ni Nonato na pirming bago ag presko ang nga na burgers ag sangkap niya di. Kaya pinagilauman na magiging bagong tambayan adi niya na mga agin, jóvenes, pamilya ag mga food lovers na nagianap ning good food ag good vibes. I-initiate na po na mag-aado po kita 24 hours na service para po anytime agkuman po baka mati ning punaw sa ipipita, ladali pong ranil niya sa ato na tindahan. Si Doc Renz, nausad na dentista by profession, sa hobe na edad agko nagkakapirang dental clinic sa Iriga, Nabwa ag Pili. Sa buhi agko naman iya mga negosyo arag niya na Doc Renz Laundry ag 1+1 Bistro. Ang napagdara niya na South Burger na usad na bantugan na brand sa siyudad ning Naga, patunay sana sa padagos niyang investment, pagkrear ning empleyo ag suporta sa pagpakasug ag pakisi-kisi niya na lokal na ekonomiya nin buhi. Ako po si Dr. Renz Julius Zantua Nonato. Naging maot na magkaagko kita ning Merry Christmas po, and advance Happy New Year sa amin. Sana po busogon po kita ng blessings wan pong nagiabuton nakapaskuhan. Salamat po. Sa pagleeg po niya ding South Burger sa buhi, siguradong ang kubagong paboritong tambayan na naman yan ang mga buhi na malinamnam, abot kaya ag bukas 24 oras.